Mae Wythnos Ffasiwn Llundain yn cael ei ystyried fel y lle mwyaf creadigol ar gyfer ffasiwn. A bob tymor mae pethau yn newid. Y cyflwynwyr, y golygyddion a'r modelu. Mae'r newydd wastod on trend. Mae yna lot o wynebau newydd ar y circuit, fel da ni'n deud. Ac wrth gwrs mae Adwel Boa, nath o roed ar y cylchgrawn, hi ydy model y foment. A mae hi efo lot i wneud efo Wythnos Ffasiwn Llundain. Mae hi wedi bod yn agor y lle, a mae wedi bod yn ambassador i'r lle hefyd. Felly dwi'n meddwl bod o wedi cael dylanwad mawr ar beth sy'n mynd ymlaen yma hefyd. Achos i fi, mae'n teimlo lot mwy edgy, lot mwy fatha street style, a lot mwy cutting edge na mae o wedi yn y gorffennol. A gwyneb newydd o Gymry, y fodel Greta James. Blwyddyn cyntaf fi yn modlo yn Fashion Week, so mae wedi bod yn hectic iawn. Mae castings trwy amser a rai weithiau maen nhw wedi gweud, o, mae show da ti, a wedyn ti'n gallu bod yn fel on and off, so ti'n gallu aros lot a bod yn standby barod i mynd unrhyw bryd, so mae fe'n tense. Fi'n really joio mynd i castings a trial yn o cwbl o ffrocau a outfits lovely, achos fi'n really joio hwnna, gweld y looks a stwff fel la. A fi wedi gwneud cwbl o ffrindiau hefyd, ond mae downside wedyn o fel bod yn excited am job a wedyn ddim yn cael stwff fel la, so ti'n gwybod wedi cael tough, thick skin. Yn amlwg, ysdim lot fawr o fodelu yn Wythnos Ffasiwn Llundain yn siarad Cymraeg. So beth wedi byw mewn Cymru, ond fi wedi cael ei codi mewn Twickenham a fi a ddoi brawd fi yn siarad Cymraeg da, y mam a dad. Ond fi'n siŵr bod gwylwyr cyson S4C yn nabod gwyneb Greta o rwle. Fi wedi bod mewn Craith ar rwyddoedd, Mali Price oedd y character fi, a fi wedi cael y lladd, unfortunately, ond ie, oedd hwnna'n really good fun. Ond beth yw barn cynllunwyr sefydlog yr wythnos? Fi'n credu beth sydd weithio'n rili dda tymor hyn i gynllunwyr sydd wedi rhoi neges gyda'r beth sydd bach yn gwleidyddol. Mae pob un yn moyn estyn product sydd gyda rhyw fath o neges ato fe, sydd wedi mynd yn gallu gwerthu fe mlaen, a mae pobl yn teimlo fe bod nhw'n rhoi at achos da. A neb fwy na Burberry yn cefnogi lliwiau LGBT. A Huw Williams o'r Tywyn yn Wythnos Ffasiwn Llundain am y tro cynta. Ers fi bod yn ifanc o hyd i teimlo fel Llundain di'r lle i fod i ffasiwn os yma lle mae hyd o'r designwyr, y stylist, fel bod man y lle mae popeth i ffasiwn, fel mae'n rili di'r lle i fod. Dwi'n astudio yn the London College of Fashion ar y funud. Dwi'n ei fy mlwyddyn waith ar y funud ac yn gweithio i dilynwr enw Wythnos Ffasiwn Llundain, a wedyn yn Hydref fyddai'n mynd nôl i wneud graduate collection fi. Mae lle mae pawb cael dangos eu gwaith a cael ei scoutio gan buyers, stylist, gyda'r pobl pwysig. Ond i pobl fel fi sy'n astudio, mae mor anodd i ddod fewn i sioe fel yma, da ni'n cael chance, really. Dwi'n ond ar Instagram ac ar online, da ni'n cael gweld y gwaith, really. Mae Al Perez, y ffotograffydd, wrth i fodd yn darganfod stael ar y stryd. Dwi'n enw Al, dwi'n dod o Porthaethwy Ynys Môn, ac heddiw dwi'n gweithio yn London Fashion Week. Rwan dwi'n concentrate dipyn bach am street style. Dwi wedi gweithio yn Japan, gweithio yn Seoul, Korea, gweithio yn Taipei hefyd, yn gweithio efo'r fashion brand Boy London. Love travelling the world. Y motivation di rhywbeth stylish, rhywbeth ddipyn bach different, ac just rhywun sy'n fynd lawr y stryd efo'r dipyn bach o sass, dipyn bach o'r attitude, ac mae'n 50% clothing, ond just rhywbeth dipyn bach yn different, yr X-factor.